Njengoko abemi beli behlawula iindleko ezixhomileyo zamanzi nombane, kwelinye icala ukukhangeleka ngathi abaphathiswa bona batyibilika ebhotolweni. This one in particular I think hits us in the gut, which is to say, while we're sitting here in the dark suffering from stage 6, stage 4 power cuts, ministers are basically going about their business as they please. And not only that, but they're getting subsidized to do so. And I think there's that feeling that there is a completely different set of rules and we don't understand why. Okukuza emva kwesanqwe nesibangelo senguqu kwincwadi yamaqithiqithi yabaphathiswa, urhulumente uye wacacisa ngale mbono yokuba abaphathiswa abazihlawuli iindleko zikamasipala. Ministers do pay rent for one house of the state and continue to pay all the services in as far as their private abodes are concerned. All the packs, that doesn't exclude the ministers, are always reviewed. Actually, let me say not exactly on annual basis, on regular basis. And I've not been directly involved because that is run by the public minister of works. Kusenjalo iqela le-DA lifake isikhalazo kwi-ofisi yomkhuseli woluntu sokuba ityatyalaliso lencwadi yamaqithiqithi ukanti khange ifumaneke i-ofisi yomkhuseli woluntu ukuba iphefumle kulomba.